Sta tutto scritto, sta tutto signato, chi pe na mano, chi pe n'ata mano, chella pe chesta e chesta pe chell'ata. Sta tutto scritto, sta tutto signato. Ma addò sta scritto? Addò vene signata na sorta triste ca te 'nchiova 'ncroce? E chi è stu 'nfame, st'anema dannata ca segna e scrive dint' a chistu libro e ca dice, Mo tu! Tu no, tu sì! Nun se trova na pagina caduta, vulata all'intrasatta 'a dint' 'o libro, nu fuglietto, n'appunto. Nun se trova né pe ll'aria né 'nterra. Ca si fosse ca na pagina sola se truvasse cu n'appunto signato, na parola, se putesse cu certezza sapé qual è 'a mano ca scrive e se sapesse si scrive cu nu scopo, na ragione, o pe sfizio sultanto, o sulamente pe malvagità. Addò sta scritto, addò vene signata na sorta triste ca te 'nchiova 'ncroce? E addò se mette 'a ciorta pe nun se fa vedé primma d' 'o tiempo, primma d' 'o juorno, ll'ora e d' 'o mumento ca t'ha da zumpà 'ncuollo a tradimento? Se mette dint' 'a voce, 'mmiez' 'e pparole toje, sott' 'e penziere, se mmesca 'mmiez' 'e mmosse ca tu faje, dint' 'e rresate 'e quando si' felice e quanno s'annasconne nun t' 'o ddice.